Mise Sandra NicÌomhair, 's e tidsear bun-sgoile a th' annam, agus an-dràsta air a' bhliadhna sa tha mi a' teagasg ann an Sgoil Steòrnabhaigh aig an ìre tràth, 's tha clas a h-aon agam, 22. Chan e a-mhàin gum bi a' chlann dà-chànanach aig deireadh a' chùis. Tha e cuideachd a' toirt rudan eile dhaibh. Nuair a thèid iad dhan an àrd-sgoil, tha e tòrr nas fhasa dhaibh an cànan eile a thogail, ged a bhiodh aon chànan no dà chànan eile a thogail. Tha e cho nàdarrach dhaibh a bhith a' smaoineachadh ann an dòigh dà-chànanach, agus cuideachd tha iad a' tuigsinn gu bheil barrachd air aon fhacal ann airson rudeigin. Tha facal Fraingis ann, tha facal Gearmailtis ann, tha facal Gàidhlig ann, tha facal Beurla ann, airson an aon rud. Agus tha an tuigsinn aca, seach gu bheil iad dà-chànanach mar-thà. Cuideachd, tha e nas fhasa dhaibh, mar a thuirt mi, cànan eile a thogail, agus tha co-fhaireachdainn aca airson cultaran eile. Tha iad nas tuigseach, agus cuideachd tha e a' toirt misneachd dhaibh a bhith a' measgachadh còmhla ri cultaran eile, seach gu bheil, tha cultar Gàidhlig aca agus tha cultar Beurla aca. Cuideachd tha e gan cuideachadh ann an suidheachaidhean sòisealta, seach gu bheil a' mhisneachd sin aca, tha e nas fhasa dhaibh a bhith a' measgachadh anns a' choimhearsnachd againn fhìn, chan eil e gu diofar mu eadar Ghàidhlig no mu eadar Bheurla, tha e cho nàdarrach dhaibh a bhith a' bruidhinn riutha agus faodaidh iad a bhith a' leum bho Ghàidhlig gu Beurla. Tha e cuideachd math dhaibh air sgàth, tha mise a' faicinn, seach gu bheil iad cho cleachdte ri bhith a' leum, an eanchainn aca a bhith a' leum bho chànan gu cànan eile. Tha mi a' mothachadh gu bheil iad math air a bhith ag obrachadh rudan a-mach. So tha e gan cuideachadh le, mar a chanas iad sa Bheurla, problem solving. Chan eil e a' cur maill sam bith orra, ged a chuireadh tu rudeigin duilich air am beulaibh. Tha iad a' gabhail ris, 's tha iad cho cleachdte ri bhith ag ionnsachadh facail ùr, tha iad cho cleachdte ri rud mar sin, ma chuireas tu dùbhlan air am beulaibh. Cuideachd, chan eil, tha tòrr obraichean ri fhaighinn air a dh'fhàgas iad an sgoil. An t-uabhas de dhorsan a' fosgladh, ged a b' e anns a' mhedia no teagasg, tha tòrr, an t-uabhas de dh'obraichean ann. Agus cuideachd tha mi a' smaoineachadh, ma tha thu dà-chànanach, gu bheil an fheadhainn a tha a' tabhann obair dhut, air iad a' faicinn gu bheil thu dà-chànanach, tha mi a' smaoineachadh gu bheil sin a' toirt rudeigin a bharrachd dhut, a bharrachd air daoine a tha dìreach a' bruidhinn Beurla. Cuideachd tha e math dhaibh oir tha iad cleachdte ri bhith a' smaoineachadh ann an dòigh chruthachail. Nuair a tha iad a' feuchainn rudeigin innse dhut ann an Gàidhlig air nach smaoinich iad air an fhacal às a' bhad, tha e iongantach uaireannan mar a gheibh iad timcheall air rudeigin innse dhut, 's tha iad cleachdte ri bhith, feumaidh iad a bhith cruthachail anns an smaoineachadh aca, agus tha sin cuideachd gan cuideachadh ann an tòrr chuspairean eile. Cuideachd tha mi a' faicinn gu bheil iad a' toirt urram do dhaoine eile, agus urram do dhaoine bho chultaran eile. Seach gu bheil, tha iad ga faicinn fhèin, gu bheil iad fhèin dà-chànanach, agus nuair a chluinneas iad daoine à tìrean cèin le cànan eadar-dhealaichte, tha mi a' smaoineachadh gu bheil iad a' toirt urram dha na daoine sin. 'S e rud math a tha sin, nuair a tha leanabh a' dèanamh sin.